السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أكرمنا بأمة مكرمة وأحيانا ببلد بركة، يعني Aceh Serambi Makkah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم القيامة. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Banmandum pujoe beuseureuta syukur saban sabe geutanyoe peuleueh keu Po teu Allahu Rabbul Ghafur, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh le that-that neupeubeda gaséh dan sayang meunan cit keumuliaan dan keuhormatan keu geutanyoe umat Muhammad neubri lé Allah paleng rayeuk-rayeuk keutimbang ngon umat nabi nyang laén. Antaranya ialah Allah ka neupeumulia geutanyoe deungon panggilan pang ulée umat, gara-gara geutanyoe umat pang ulée nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, Allah neubri keistimewaan keu geutanyoe umat Muhammad deungon salah saboh hadis qudsi-Nya neupeunyata oleh Allah, han ilée Allah peutamong dalam syeuruga teuleubeh awai ubena umat nabi nyang laén. Sigohlom Allah Ta'ala neupeutamong dalam syeuruga teuleubeh dilée geutanyoe kheueh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka insya Allah, teumasok geutanyoe masyarakat Gampông Krueng Juli Barat akan leubeh awai tamong syeuruga bak Allah Ta'ala, mudah-mudahan deungon gara-gara geutanyoe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila geutanyoe tapeureulée beuleubeh bagaih lom tamong syeuruga ngon umat Muhammad di gampông-gampông nyang laén, maka mari geutanyoe tingkatkan keutakwaan geutanyoe keupada Allah deungon geutanyoe peubuet suroh peujiôh teugah nyang larang Allah bék takeurija. Insya Allah, akan leubeh awai lom geutanyoe tamong syeuruga ngon umat Muhammad di gampông-gampông nyang laén. Seulaweuet beuseureuta saleuem saban sabe geutanyoe peuleueh keu panghulée alam, Nabi geutanyoe nyang cukup rayeuk di donya dan di akhirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat beliau sekalian. Nyang ka lheueh le that-that neukeubah naseuhat-naseuhat peunteng keupada umat, wasiat-wasiat istimewa, peusan-peusan khusus, leubeh-leubeh geutanyoe umat nyang meuhudeb bak ujong donya keuneuk kiamat, sibagoe umat nyang sangat that le menghadapi rintangan dan tantangan, ujian demi ujian, propaganda demi propaganda. Leubeh-leubeh lom nyang teungoh geutanyoe rasakan di Republik Indonesia. Geutanyoe geunonton deungon mata keupala dan geutanyoe deungoe deungon geulinyueng nyang na dua ôn bak ulée, bahwa Republik Indonesia uroe nyoe teungoh meuteuga-teuga peuanco agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka agama Islam di Republik Indonesia di ambang pintoe melambaikan tangan bak mata geutanyoe deungon ucapan seulamat tinggal, wahai bansa Indonesia. Maka insya Allah, deungon beureukat panggong dakwah bak malam nyang beubahgia raya nyoe, tapeurayeuk uroe lahé junjungan alam, akan ulôn tuan baca padum-padum boh peusan-peusan beuliau keupada geutanyoe, seuhingga geutanyoe bandum nyang na jak bak dakwah malam nyoe akan neupeuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari ubena fitnah-fitnah nyang teungoh meurajalela di bumoe Republik Indonesia. Nyang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée, abu-abu, abon-abon, abi-abi, abati-abati, walid-walid, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan majelis taklim nyang na di gampông Krueng Juli Barat dan sekitarnya. Wabil khusus Al-Mukarram Al-Fadhil, gurée geutanyoe dan gurée aneuëk geutanyoe, pimpinan balai peungajian nyang na di gampông Krueng Juli Barat nyang mulia raya nyoe, seulaku juru peunyeulamat generasi peuneurus bansa Aceh ukeue, deungon beureukat keureuja keuras ureuëng nyan uroe dan malam, neutem peuteubleuet mata aneuëk cucoe geutanyoe, neutem peuturi Tuhan nyang seubeunarnya Tuhan, neutem peuturi Nabi nyang seubeunarnya Nabi, neutem peuturi teuh nyang hak dan teuh nyang batil. Insya Allah, aneuëk cucoe geutanyoe masa ukeue nyang na di gampông Krueng Juli Barat nyang mulia raya nyoe dan sekitarnya akan jeuet keu aneuëk cucoe nyang carông bak jipeutimang agama Allah Subhanahu wa Ta'ala di bumoe Aceh nyoe, dang-dang donya neugulong uleh Allah, yaitu kiamat. Seukaligus akan jeuet keu aneuëk cucoe nyang carông bak jipeutimang nanggroe jih Aceh Seuramoe Meukah pusaka indatu jih akan han dibalek meunjadi seuramoe Yahudi, insya Allah. Akan han dibalek meunjadi seuramoe Nasrani, insya Allah. Akan han dibalek meunjadi seuramoe PKI, insya Allah. Akan han dibalek meunjadi seuramoe sabu-sabu, insya Allah. Dan juga ulôn tuan muliakan, ukeue nyang teuhoreumat, Teungku Geuchik gampông Krueng Juli Barat nyang mulia raya nyoe, dan juga ukeue nyang teuhoreumat Teungku Imum Meunasah, ukeue nyang mulia, ubena ureuëng tuha gampông, baik nyang na rôh lam peurangkat desa, adakala nyang hana rôh lam peurangkat desa. Dan juga lôn tuan muliakan ukeue nyang teuhoreumat Keutuha Peumuda dan ubena peumuda dan peumudi gampông Krueng Juli Barat nyang mulia raya nyoe, nyang ka lheueh neumeususah payah, neuprah pikeran neuseumike, neuprah teunaga neukeurija, neuprah hareuta neusumbangkan, deumi neuteulaksana saboh acara nyang cukup mulia bak Allah malam nyoe. Tapeurayeuk syiar Allah, uroe lahé junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga lôn tuan muliakan ukeue nyang teuhoreumat, bandum kawöm mak, kawöm ayah, aduen dan adoe, inong dan agam, tuha dan muda, baik asoe lhok gampông Krueng Juli Barat seundiri, meunan cit jamé teuka nyang ka trok neupeunuhi halaman meunasah Krueng Juli nyang mulia raya nyoe, dalam rangka saban-saban geutanyoe jak tuntot ridha Allah, neujak deungoe sikrek dua naseuhat agama nyang berkenaan dengan lahirnya junjungan alam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, tameudoa bak Po teu Allah, dakwah malam nyoe beujeuet keu dakwah, beubeutôi-beutôi beuna manfaat, beuna peue neupuwoe eunteuk watée neuwoe, bék neuwoe soh, insya Allah. Mak, abu, aduan adoe, syedara bandum asoe syeuruga, sigohlom sineuk dua ubat lôn tuan kirém lam punyueng droeneuh meulalui sound system nyang lagak rupa bak malam nyoe, teuleubeh dilée jaroe 10 ateueh jeumala ngon dada lapang teuhah raya, meuribée meuáh ulôn tuan lakée bak syedara. Soe ék tuoh barangkali keuhadiran lôn tuan bak panggong dakwah droeneuh malam nyoe, le nyang han cocok ngon seulera droeneuh nyang na di gampông Krueng Juli Barat dan sekitarnya. Sang bak ulôn tuan kalon hi meunurot kri malam nyoe keuneuk biet han cocok sang nyoe. Pakon? Karena malam nyoe mak meutuwah abu nyang berbahagia, ulôn tuan nyang teudong dikeue droeneuh nyoe kon dai nyang galak seutôt seulera ureuëng deungoe dakwah. Kiban cit, droeneuh malam nyoe nyang deungoe dakwah, wajéb seutôt seulera ulôn tuan. Meunyoe beuseudia neuseutôt seulera ulôn tuan, duek beukong, dong beutimang, peukonsentrasi até, peuikhlaih até, neudeungoe dakwah. Insya Allah, padum-padum neuk ubat peunteng nyang sangat mujarab nyang ulôn tuan bi keu droeneuh malam nyoe. Tameudoa bak Po teu Allah, beubeutôi-beutôi beujeuet keu ubat. Teuma sigohlom ulôn tuan kirém ubat, teuleubeh dilée ulôn tuan bi thée leubeh awai, supaya bék teukeujot-teukeujot, bék teugeupak-teugeupak neunteuk watée neujieb ubat lôn tuan kirém. Peujeuet meunan, nyoe kadang-kadang dosis agak brat bacut, tinggi bacut. Nyoe malam nyoe, sineuk-neuk lam ruweueng kadang-kadang eunteuk na dosis ubat 5000 miligram cc sineuk-neuk. Nyoe malam nyoe hana peuab sineuk dua neuk, sigoe peuab, sigoe sumpai saboh reugam, meunyoe han puléh maté. Pakon meunan Teungku, ubat uroe nyoe bak dakwah, ulôn tuan peusesuai deungon dosis peunyakét. Kareuna peunyakét uroe nyoe nyang teungoh meurajalela bansigom Aceh, bahkan Republik Indonesia, uroe nyoe peunyakét nyang cukup kronis, nyang teungoh begitu dahsyat dimaju untuk peuanco syariat Allah, peuanco agama Allah, peuanco generasi bangsa Aceh untuk meninggalkan Islam. Maka oleh karena demikian, nyoe malam nyoe, mak meutuwah abu nyang berbahagia, beutôi-beutôi dakwah. Hana lôn tuan jak meulucu, hana lôn tuan jak meulagu malam nyoe. Nyoe hana lucu, hana lagu. Peue cit? Ubat peunteng. Soe ék tuoh kadang-kadang mak meutuwah abu nyang mubahgia. Ya hai, ngieng keunoe siat mandum. Nyoe dakwah nyang droeneuh peugét malam nyoe, insya Allah bak adat dakwah terakhir. Bak adat, hakikat pulang keu Allah, hakikat urusan Allah. Hana soe ék ramal hakikat, hana soe ék pastikan hakikat, dan hana soe ék tebak hakikat, urusan Allah. Tapi bak adat, sesuai dengan tanda-tanda nyang ka geubri thée lé Allah Subhanahu wa Taala, melalui ayat-ayat droeneuh Allah nyang tersirat, keujadian alam uroe nyoe, ya masya Allah, bansigom donya teungoh linteung cot ban u langét, raya-raya that neunaseuhat ulée Allah uroe nyoe. Nyoe beurtanda bahwa mak meutuwah, abu nyang berbahagia, geutanyoe hana treb lé geuneuk cok lé Allah Taala seucara beurjamaah. Insya Allah, beuneuyakin. Baca siat tanda-tanda nyang ka geubri thée lé Allah Taala bansigom donya, baca, baca. Nyang carông-carông membaca, nyang até mantong nurani meucahaya-cahaya deungon keuimanan. Uroe nyoe ka abéh mo mak meutuwah, uroe nyoe ka abéh meuléng-léng ié mata mak meutuwah. Pakon? Karena memang Mak, hana treb lé. Nyak hai, nyan aneuëk meutuwah nyang na dikeue droeneuh malam nyoe. Deungoe beugét, nyoe kon haba pura-pura, kon haba cilet-cilet. Nyoe informasi nyang cukup peunteng lôn tuan bri keu droeneuh malam nyoe. Nyoe aneuëk meutuwah nyoe kana nyang duek ikeue droeneuh malam nyoe, nyang teungoh nyang 15 boh 100 nyoe kana, kana. Kana. Ya hai. Insya Allah, bak adat nyoe generasi terakhir, insya Allah. Nyoe kon haba pura-pura. Insya Allah generasi terakhir. Nyan aneuëk geutanyoe nyang mantong lam pangke mak uroe nyoe nyang mantong geubi didik, nyang umu barô 2 thon sapo, insya Allah aneuëk meutuwah nyan han meuteumeung mah aneuk miet lé. Insya Allah ka abéh watée ya. Nyoe keuneuk cok pulang lé Allah Taala, hana treb lé keuneuk keujeuet, keuneuk peujeuet keu abée mandum, insya Allah. Hana patéh, neudeungoe siat teuk. Ya hai. Nyan bapeuen tuléh. Na tom neuteumeung teungku dakwah yue peuék bapeuen tuléh ateueh panggong. Nyoe malam nyoe keujadian. Keupeue bapeuen tuléh nyoe teungku? Siat teuk neukalon keudroe neuh keupeue bapeuen tuléh nyoe. Insya Allah, droeneuh nyang mantong keuneuk peuseulamat iman lé Allah Taala malam nyoe, leubeh-leubeh nyang ka tuha-tuha nyang keuneuk woe bak Allah hana treb lé. Uma raya that peugah haba niring lôn aneuk meutuwah nyan. Nyak, nyak. Bék sagai-sagai ka peugah haba niring lôn. Tuha that kah ngon lôn hai, nyak hai. Su kah tamong lam punyueng lôn. Watée tamong su kah lam punyueng lôn. Hana deungoe, hana deungoe, hana deungoe sapeue mak saboh. Nyak hai. Nyan su kah watée tamong lam punyueng lôn aneuk meutuwah. Haba nyang ka lheueh kususon seudemikian rapi keuneuk peusampoe keu ma ngon keu yah keu malam nyoe, han jitreun lé lagée mato. Kaco. Gara-gara itamong suara aneuk manyak lam punyueng lôn. Nyang keujeuet sekitar lôn hanjeuet karu sagai-sagai. Hanjeuet karu sagai-sagai. Droeneuh nyang tuha-tuha malam nyoe nyang keuneuk-keuneuk woe bak Allah nyang hana treb lé bak adat. Woe bak dakwah malam nyoe, insya Allah. Deungon ie mata meuléng-léng, com bak ulée aneuëk, com bak ulée cucoe. Insya Allah, watée lheueh neukalon eunteuk, asoe lam bapeuen tuléh nyoe lôn tuan peutreun. Insya Allah mandum teuglong, mandum teuglong. Nyang keujeuet malam nyoe, selain daripada informasi peuseulamat akidah Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh, padum-padum boh informasi peunteng laén nyang lôn tuan bi keu droeneuh, mudah-mudahan bermanfaat neubi lé Allah. Mudah-mudahan jeuet keu bahan reunungan neubi lé Allah. Insya Allah. Nyang keujeuet, nyak hai, peusiab geulinyueng nyang beutôi deungoe dakwah malam nyoe, bék pura-pura. Bék pura-pura, hana dakwah lé uleueh nyoe. Hah? Lheueh 2019 kadang hana teumeung peugét lé dakwah neubi lé Allah. Insya Allah. Lôn tuan yakin. Geutanyoe keuneuk seunasib mandum bansaboh donya umat Muhammad keuneuk seunasib bandum. Sebagaimana nasib umat Muhammad nyang teungoh cot ban u langét di Suriah. Sebagaimana umat Muhammad nyang teungoh cot ban u langét di Afghanistan. Yes, Afghanistan ka meulayi lom. Ka meulayi lom. Lheueh beureutôh bom barosa lam buleuen Maulud bak 12 Rabiul Awal. Lam saboh seumeujid teungoh peurayeuk uroe lahé Nabi. Lam seumeujid beureutôh bom. 50 droe woe bak Allah langsong lam seumeujid. Karab 200 droe peuplueng rumoh sakét. Nyang ka trok rumoh sakét juga le nyang hana seulamat neubi lé Allah, woe bak Allah. Oleh nyan di Palestina. Palestina juga gohlom piôh. Oleh nyan lom. Umat Islam di Cina. Umat Islam di Uighur, Sinet Cina. Allahu Akbar. Allah, Allah, Allah. Teungoh tumpok-tumpok sie mak meutuwah. Teungoh tek-tek umat Islam. Oleh nyan umat Islam nyang na di Rohingya. Di Rohingya. Nyak hai. Barosa ban trok u Lhokseumawe lom saboh bot teuk 84 droe leubeh kureueng. Barosa, barô padub uroe nyang ka u likot. Mantong payah plueng, mantong payah plueng. Teungoh itot rumoh umat Islam di Rohingya, siuroe saboh keucamatan itot rumoh mak meutuwah. Nyang han tem teubiet lam rumoh, meusigoe-sigoe ngon rumoh panggang-panggang tutong. Allah, Allah, Allah. Hai. Indonesia juga di ambang pintoe beuh. Geutanyoe seunaseb teuma mandum ban saboh donya, janji Rasulullah hanjeuet meuleset. Pakon meunan teuma keujadian, Teungku? Itu sebagai wasilah pembaiatan Imam Mahdi di Masjidil Haram, di binéh Ka'bah, toe makam Ibrahim. Meunyoe hana umat Islam ban saboh donya dalam keuadaan nadak, dalam keuadaan haru-hara, maka hana timang watée pembaiatan Imam Mahdi di Masjidil Haram di binéh Ka'bah toe makam Ibrahim. Maka dakwah malam nyoe, dakwah peusiap droe bacut sapo. Untuk geutanyoe hadapi haru-hara raya-raya, malapetaka, ubé-bé raya nyang ka teudong-dong dikeue geutanyoe teungoh ipreh geutanyoe mak meutuwah. Pakon teuma Allah Taala geuujoe geutanyoe ban saboh donya? Karena sebagai peringatan besar bak Allah. Yahudi-Yahudi ban saboh donya, Nasrani ban saboh donya, kafé-kafé ban saboh donya, munafék-munafék ban saboh donya, iblis dan syaitan ban saboh donya, uroe nyoe ka ipeusaboh droe ih untuk peuhanco Islam sedunia dalam waktu dekat, termasuk Indonesia. Nyan hai, nyoe akidah uroe nyoe meuhana soe peuseulamat, anco ban saboh Aceh, ban saboh Indonesia. Teumasok khanduri Mulod. Nyoe khanduri Mulod meunurot dikheun lé pikeran lôn meunyoe bit hana tapeuseulamat. Meunyoe bit hana tameuglong-glong jeuneurôb, hana tampue-pue pageue nyang kong bacut sapo, khanduri Mulod di Aceh akan dibai-bai jaroe bak mata geutanyoe. Hana lé khanduri Mulod dua uroe teuk di Aceh. Pakon? Uroe nyoe ka takalon mak meutuwah bak YouTube-YouTube, bak FB-FB. Dibagi meulalui WA-WA lé syedara geutanyoe lam HP-HP nyang ka ubé-bé tapak sipatu sapo dum bak jaroe. Hah? Aneuk miet jak sikula dua uroe u Mesir, barosa ban lahé, baca buku agama dua boh, uroe nyoe ka peu-ustad-ustad droe dum, ka beurani pang-pang jumoh bak FB, pang-pang jumoh bak WA, peubid'ah khanduri Mulod. Peubid'ah buet-buet nyang geupeubuet lé ulama-ulama Allah bansigom Aceh, bahkan bansigom donya, ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe khanduri Mulod hana dali lam Quran. Neusikalon bak YouTube uroe nyoe ka meupang-pang, ka teungoh dihambo meusaboh nyan. Teungoh dipeukong meuapui-apui di Aceh seuramoe Meukah. Wahabi-Wahabi uroe nyoe ban saboh Aceh, nyoe ka mulai beudôh untuk peukong droe ih. Meusigoe awaknyan beudôh ngon kafé. Tujuan peue? Seurang Ahlussunnah wal Jamaah. Mandum keu ateueh Ahlussunnah wal Jamaah. Wahabi seurang Ahlussunnah wal Jamaah. Syiah, pai Jakarta ka siap puluhan juta. Seurang Ahlussunnah wal Jamaah. Yahudi seurang Ahlussunnah wal Jamaah. Kristen seurang Ahlussunnah wal Jamaah. Geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, keu likot, kiri, kanan, depan, beulakang, atas, bawah, dalam seurangan. Nyoe teungoh meumuncak. Nyoe teungoh meumuncak. Maka peusiap droe, peusiap droe. Nyoe malam nyoe beurati dakwah peuseulamat akidah. Hai. Pakon Aceh teungoh iseurang deungon Wahabi? Karena Wahabi nyang na di Arab Saudi nyoe teungoh kocar-kacir. Wahabi nyang na di Arab Saudi dan Jazirah Arab, Qatar, Yaman, Mesir, mandum teungoh salah saloh, teungoh hana nyaman. Pakon hana nyaman? Seumeunjak Raja Salman meunjadi raja di Arab Saudi, isideh ka geumulai peugét peungumuman razia buku-buku nyang dikarang lé tokoh-tokoh Wahabi. Ka mulai razia ipat. Geudukung lé ureuëng jak buet nyang dong dikeue Muhammad bin Salman, aneuëk Raja Salman nyang jak dikeue. Razia buku-buku nyang dikarang lé tokoh-tokoh Wahabi. Até meureumpok bak perpustakaan-perpustakaan, pasoe lampang, mé bak saboh pembakaran, peukab apui, teut. Allah, Allah. Maka uroe nyoe, Wahabi-Wahabi nyang na di Jazirah Arab, ka mulai keureuléng Seuramoe Meukah. Nyoe dikeuneuk peukong di Seuramoe Meukah. Seuramoe Meukah dikeuneuk gantoe deungon Meukah. Seurambi Meukah dikeuneuk jadikan seurambi Wahabi. Hai, nyoe lôn tanyong. Droeneuh nyang na di Meulasah Krueng Juli Barat, na seutuju Aceh nyoe dikeuneuk peugöt Seuramoe Wahabi? Na seutuju? Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh hareuga maté. Ingat. Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh hareuga maté. Pakon meunan Teungku peugah? Karena lôn tuan tupat seujarah lahé-nya Wahabi, pat lahé Wahabi. Lôn tuan tupat habéh. Rab sijeungkai tubai kitab na bak ulôn tuan. Geuploh lé ulama-ulama tuha, lé peureuté-peureuté tabi'in. Pat asai usul Wahabi. Pane timoh jih. Jih adalah dari propaganda Yahudi untuk peubeucah blah umat Islam dari dalam. Supaya umat Islam dari dalam ngon pake sabe keudroe-droe, ngon bék kong lé persatuan dan kesatuan. Watée hana kong lé persatuan dan kesatuan umat Islam dari dalam, maka Yahudi akan mangat dipanco dari luwa. Tujuan. Hai. Ék neupatéh khauri Mulod hana geuyue lé Allah lam Quran? Hah? Nyoe teungoh pampang bak YouTube, bak YouTube, bak YouTube. Nyoe malam nyoe neusi deungoe peue na ayat Quran geuyue peurayeuk uroe lahé Nabi lé Allah, neusi deungoe. Awaknyan jipeugah hana. Nyoe malam nyoe deungoe. Ngon taturi toh nyang nyoe dan toh nyang kon, supaya bék jeuet tamong keunoe Meulasah Krueng Juli Barat, Wahabi-Wahabi, untuk jak peugadôh khanduri Mulod, peugadôh teulikin manyét, peugadôh khanduri 7, khanduri 14, khanduri 40, bak ureuëng meuninggai, nyoe payah beuna bahan. Si tulông buka surat Al-Hajj ayat 32. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Nyan ayat Quran. Nyang paneuk saboh lôn tuan baca sagai malam nyoe. Peue makna? Sibeurangkasoe jitem peurayeuk ubena syiar-syiar Allah. Ureuëng nyan beutanda na manifestasi hati nyang takwa keupada Allah. Ureuëng nyang tem peurayeuk ubena syiar Allah, ureuëng nyan geujempol lé Allah, geupeulôp geutanyoe dalam golongan ureuëng takwa. Toh syiar Allah nyang geuyue peurayeuk dalam ayat teuseubut? Syiar Allah nyang na dalam Islam leupah that jai. Meunyoe taneuk bileueng, han sép aneuk jaroe, han sép aneuk gaki, jai that-that. Seumayang sidroe seumalam limong boh watée beurjamaah di meulasah, di masjid, teubiet beuramé-ramé inong dan agam. Nyan syiar Allah. Payah tajaga, tapeulahara, tapeurayeuk, supaya deungon jamaah di meulasah, kafé-kafé nyang na di sekitar geutanyoe, muri ayeut ikalon geutanyoe mantong meusaboh bak ibadat keupada Allah. Teubiet beuramé-ramé u meulasah beurjamaah. Nyan syiar Allah, geuyue peurayeuk lé Allah dalam Al-Qur'an. Meunan cit, puasa buleuen Ramadhan syiar Allah, peurayeuk. Haji keu Baitullah syiar Allah, peurayeuk. Peurayeuk suara azan di masjid, di meulasah. Peuduek miet beuleu-leu. Tantang atoran dan undang-undang nyang ka lheueh jipeuteubiet lé Menteri Agama Lukmanul Hakim. Bék patéh, tamah lom peungeurah suara beugét raya, supaya kalimat Allahu Akbar, Allahu Akbar beudeuh jideungoe lé trok bak keureungkom dalam umpung, karena kalimat nyan adalah peunyejuk até dan peuleumbut batén, peusadar manusia. Le that meunyoe taneuk atô syiar Allah lam Islam leupah that jai. Han sép aneuk jaroe, han sép aneuk gaki. Tapi, nyan deungoe beu bak tapi. Apabila hana lahé Nabi, nyan ubena syiar-syiar nyan dalam Islam mandum tan. Hana seumayang sidroe seumalam limong boh watée meunyoe hana lahé Nabi Muhammad. Beutôi? Hana puasa buleuen Ramadhan meunyo hana lahé Nabi Muhammad. Hana Quran 30 juz, 6666 ayat lam saboh riwayat, 114 boh surat. Nyan hana apabila hana lahé na. Masya Allah. Bahkan Allah Ta'ala dalam hadis kudusi neunyatakan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtus samawati wal ard." Andai kata kon kareuna gata, hai Muhammad, hana lôn peujeuet tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe. Nyoe kheun Allah. Asoe langét tan meunyo kon kareuna Nabi Muhammad geupeujeuet lé Allah. Syeuruga tan, nuraka tan, Lauh Mahfuz tan, Arasy tan, Kursi tan, malaikat tan. Donya pih tan, asoe donya tan, lat batat, kayée batée tan. Meunyo kon kareuna Nabi Muhammad, beurarti peurayeuk uroe lahé Nabi sama deungon peurayeuk bak syiar, bak, bak, bak. Lhée goe lôn kheun, bak, bak, bak. Nyang hana ayat Quran peurayeuk uroe lahé Nabi toh cit, nyan na lagoe. Pakon geukheun nyan bak syiar? Ubena syiar laén nyang lahé dalam Islam, mandum lahé bak gara-gara na Nabi Muhammad. Masya Allah. Beurarti syiar laén geuboh nan dheun. Lahé Nabi bak. Peurayeuk uroe lahé Nabi, beurarti peurayeuk bak syiar. Hai. Droeneuh watée neujak boh baja bak kayée na peureunah neuék ucong bak, bak dheun neusipreuk baja? Na peureunah? Hana. Pat cit tasipreuk baja? Bak peureudée bak. Pakon bak peureudée? Tapeurayeuk bak supaya ngon rayeuk dheun. Eh, neu. Peue muphom? Rayeuk cinta keu Nabi dan keu Allah, maka gotlah seumayang, gotlah puasa, gotlah berzikir, gotlah meuseudeukah, gotlah haji, gotlah ubena ibadat laén, gara-gara rayeuk cinta keu Allah dan keu Nabi dalam da. Masya Allah. Dah bukti dalam hadis? Ah, deungoe hadis. Rasulullah bersabda dalam saboh hadis yang sangat sahih. Peue kheun Nabi? "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Peue makna? Kheun Nabi, "Hana lôn anggap iman gata sempurna," kheun Rasulullah. Nyan gata nyan keu soe maksud gata, gata keu soe gata? Hana lôn anggap iman gata sempurna, kheun Nabi, sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai dua maku gata. Ka sigoe. Nyang keudua geukheun lé Nabi, hana lôn anggap iman gata sempurna, sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai aneuk cucoe gata. Ka dua goe. Keu lhée geutakat lé Nabi, hana lôn anggap iman gata sempurna, sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai manusia lain sekalian alam. Droeneuh ureueng inong hana geuanggap lé Rasulullah ureueng sempurna iman, sigohlom cinta keu Nabi melebihi daripada cinta keu lakoe. Eh, neupatéh. Eh, neupatéh. Nyoe dum ureueng inong ka meuri ragu geuh nyoe peue kon nyan. Hai. Hanjeuet leubeh rayeuk cinta keu lakoe ngon cinta keu Nabi. Mapakah hana keujeuet seuôt, peue takot geutampa lé lakoe neuh teuk teunuwoe, ah? Hah? Di kamoe lakoe meunan cit, hana geuanggap lé Nabi sempurna iman, sigohlom cinta keu Nabi melebihi daripada cinta keu peurumoh. Nyan na beungéh droeneuh watée kamoe kheun meunan? Hah? Kon kadang cit beungéh, hana masalah. Di kamoe peuet ka ipreh laén pai likot. Harus cinta keu Nabi leubeh raya. Meunyoe meunan, hai. Cinta ék u mada ngon babah. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong ureueng po cinta, ureueng inong ureueng po, ya hai. Cinta ék u mada peugah-peugah ngon babah mantong. Meuseu trok sidroe ureuëng agam bak droeneuh ureuëng inong nyang gohlom neumeukawen, geudong meukeue-keue ngon droeneuh, geukheun bak droeneuh, "Hai, lôn leupah cinta keu gata." Droeneuh ka teusingoh-singoh, teusingoh-singoh, ka lagée lintah keunong batong, bakong watée neudeungoe cinta bak ureuëng agam. Hai, hai! Siuroe simalam 24 goe geukheun cinta keu droeneuh lé ureuëng agam. Ka sijeuem sigoe. Bak siuroe hai lé neudeungoe cinta, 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 cinta. Neupeutunyok teusilop sigoe neusok siblah sapeue? Bak ureuëng agam. Hai! Cinta, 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 cinta. Eh, silop siblah sapeue kusok. Mé keunoe péng droeneuh, keuneuk ablok silop laén sipasang nyang muhai, nyang gét bacut. Geujaweueb lé ureuëng agam nyan, "Oh, nyan nyang bék mayang." Watée trok bak péng teubiet ka bék mayang. Hai. Nyan ureuëng agam modern nyan geujak bak droeneuh ya lakée meukawen, eh, neutem. Ah? Ah, nyan jimat bacut ban seuôt. Peue hana taturi ureuëng inong. Hai. Nabi meunan cit. Han meumada cinta keu Nabi peugah ngon babah. Harus dibuktikan dengan pengorbanan. Teuma tanyoe peue nyang ka lheueh pernah berkorban kepada Rasulullah sebagai peuleumah cinta keu Nabi melebihi segala cinta? Peue ka lheueh tapeubuet? Droeneuh ureuëng inong nyang na di Meulasah Krueng, Juli Barat nyang mulia nyoe, na pernah neujak sampôh broh sigoe rumoh Nabi? Hah? Hana. Na pernah neupeuduek bu Nabi saboh watée? Hana. Na pernah neuarah bajée kuto Nabi sigoe? Hana. Berarti geutanyoe hana pernah tapeuleumah droe teucinta keu Nabi melebihi daripada segala cinta. Man seumayang teungku ilôn rajin kuseumayang, rajin kupuasa, rajin kumeuseudeukah, rajin kuhaji dan sebagainya. Oh, nyan kon keu Nabi. Nyan keu droe teuh. Beutôi. Meunyo na reuncana tamong syeuruga, puasa, seumayang, peubuet ibadat. Meunyo na reuncana tamong nuraka, bék peubuet atra nyan. Keu droe teuh. Walau keu Nabi dilée cit payah pahala karena ureuëng po syariat. Tapi nyoe nyang keu Nabi khusus, toh saboh tapeubuet. Sebagai terbukti geutanyoe leubeh cinta keu Nabi daripada segala cinta yang lain. Hana cara laén seulaén daripada nyoe buet nyang ka itifak ulama bansaboh donya, ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Gulam idang beuraya-raya ateueh ulée, boh lam raga, pungui lam raga, timpureukeun peuduek dalong. Hah? Su'on ateueh ulée mé keunoe meulasah, meuraya-raya idang bak khanduri mulod. Keupeue? Sebagai bukti geutanyoe leubeh cinta keu Nabi daripada ubena cinta nyang laén. Maka hai, han jeuet leubeh rayeuk khanduri peukawen aneuëk ngon khanduri mulod. Nyan én patéh nyan, én patéh, én patéh. Nyoe dum muri ragu, dum ragu, malam nyoe ragu, ragu. Sira geuduek geungieng ateueh lôn geutumpang keueng. Eh, nyan. Apabila mantong rayeuk khanduri peukawen aneuëk ngon khanduri mulod, nyan droeneuh beurati leubeh cinta keu aneuëk ngon keu Nabi. Meunyoe mantong leubeh cinta keu aneuëk ngon keu Nabi, na sempurna iman kah geutanyoe ngon hadis bunoe, ngon hadis bunoe? Na? Hana. Maka hai, khanduri mulod, khanduri nyang paleng raya. Hana ubit khanduri mulod. Nyang keujeuet hai, i kamoe i Pidie, deungoe biôh, deungoe biôh, deungoe biôh. Hai, hai. I kamoe i Pidie, meunyoe na ureuëng tijik khanduri mulod siblah jaroe lagée nyoe geumé u meulasah, nyan khanduri nyan hai teumeung trok u meulasah. Hana tijik i kamoe khanduri mulod, han jeuet tijik i kamoe, hana jak kulah bu limong boh kulah. Pasoe teumon lam rantang saboh lampéh sapeue, mé u meulasah. Nyan meunyoe i Pidie lagée nyoe tatijik khanduri mulod, han trok bu mulod nyan u meulasah. Pakon? Dua boh rumoh leueng watée tajak lam jurông, ipeuhah pintoe gob itawök. Ai ka khanduri blang lam, ai ikheun. Na malée, na malée. Meuseu ureuëng tawök phon pura-pura deungoe, pura-pura han, tapeulincu babah, tapeuka-peuka, tajak aju meuseujih. Ka, dua boh rumoh leueng teuk ipeuhah lom pintoe, ka itawök lom. Hai, baroesa ban keumeukoh ka khanduri blang lam, hana peungumuman sapeue ka, ikheun. Na malée, ya? Nyang keujih hai, i kamoe meunyo lagée nyan cara meutijik bu khauri meuleut, lhée droe ureuëng teumawök bak jurông, payah cok bu-bu puwoe rumoh basot. Hambo ateueh meja, hôi aneuëk, hôi peurumoh, khop-khop kheun. Hambo pajoh. Meunyoe itanyong lé aneuëk, mah hana neumé trok meulasah lagoe abu, am deh ka neutuka rantang ngon muri khauri meuleut. Abu payah jaweueb, "Neuk, kusaja kupuwoe bu droe teubasot keunoe rumoh neumeutuwah ngon kuteumeung woe droe-droe kubasot." Pakon meunan? Peuet droe limong droe ureuëng tawök lagée modern meunoe, han meuti pinyueng. Meunyoe kon payah tacok bu-bu tapeuduek binéh jalan, oleh tapeukeue tu nyan lé tameulhö. Nyoe bukon. Man lheueh tameulhö, ho lheueh teuh pu rumoh, pu rumoh sakét. Maka payah puwoe bu droe teubasot u rumoh. Kiban cit teuma teungku di Pidie khauri meuleut. Nyan hai. Lam rapat meuleut, kana lam rapat meuleut, watée geuhôi lé Pak Geuchik, sibuleuen dua buleuen sigohlom khauri meuleut. Kana, kana, kana. Nyan hai. Meutunyok-tunyok jaroe kamoe meubuhak-buhak, khauri meuleut meubuhak-buhak. Pak Geuchik, lôn meulasah pulan lôn tanggong saboh meulasah. Udu, udu, udu. Sidroe tanggong saboh meulasah jamé. Na muphom, na muphom, na muphom. Hah, muphom. Nyang rhot-rhot ranté raseuki bacut, nyang peureté-peureté rhot ranté raseuki bacut. Ha, nyang hana le tanoh blang, rumoh hana kon rumoh batée. Nyang geumeucukéh-cukéh lam teuh rapat. Hai, hai, hai. Itanyok lhée teuh, peuet teuh. Meulasah pulan tatanggong saboh meulasah. Peuet teuh, peuet. Bék tatem talo, peuet teuh. Peuet boh rumoh geutanggong saboh meulasah. Jak bak meuleut di Pidie pakriban? Nyan inoe cara jak bak meuleut di Pidie. Peue na saban ngon pat laén? Meunyoe pat laén nyang diundang khauri meuleut, Pak Geuchik sidroe, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, keutua peumuda sidroe. Nyang meunan, nyang meunan, nyan. Nyan. Nyang diundang khauri meuleut tokoh-tokoh, nyan, nyan. I Pidie kon lagée nyan. Meunyoe lagée nyan diundang khauri meuleut i Pidie, meusaboh meulasah tan soe jak. Hana ijak, jak pulang undangan masot. Bék pike peue, jak pulang undangan masot, hana soe jak meusaboh. Kiban cit undangan khauri meuleut i Pidie? Meuseu singoh uroe na undangan khauri meuleut. Meulasah Krueng Juli Barat, keudeh u Meulasah Blang meuseu. Teungku Imum lheueh geuseumayang Maghrib, geupeudeb miet, geutok-tok miet. Peungumuman! Ho droeneuh masyarakat Meulasah Krueng Juli Barat nyang agam-agam, chik putéh tuha muda. Singoh uroe, jeuem poh 3, geutanyoe tapeusaho droe dikeunoe u Meulasah, tajak bak meuleut, keudeh u Meulasah Blang. Chik putéh tuha muda, geutakat sigoe teuk. Ateueh nama nyang agam a, gampông droeneuh nyoe na KK 250. Contoh, saboh KK hana kureueng ureuëng jak bak meuleut lhée peuet ubena ureuëng agam. Nyan hai? Mulai aneuk miet 15 boh 100. Nyang banjir iplueng keunan, nyang banjir ijak keunan. Nyan lheueh leuho hana nyang meu'en lé, laén kaum i Meulasah nyang meu'en. Itakot tinggai hana soe ba. Sampoe trok bak ureuëng tuha nyang ka geumat tungkat. Saboh langkah ukeue geujak lhée u likot matret. Di ureuëng tuha nyan pih baplueng tungkat-tungkat keudeh bak meuleut. Allah, Allah, Allah. Saboh KK lhée peuet ureuëng jak bak meuleut. Hai, hai. Nyang tanggong saboh rumoh bunoe nyang tunyok jaroe lam meulasah keunan. Watée rapat, watée rapat saboh meulasah nyang tanggong sidroe geuh. La ilaha illallah. Nyan ureuëng nyan na seulamat manok saboh lam geureupôh. Bék lé hantom deungoe nyoe, peue lé hantom, hantom deungoe lagée nyoe, hantom, ah? Hah? Peue hana sinyal keunoe binéh laôt nyoe? Na, kan sinyal teuga keunoe, kan teuga kan? Hai, peunoh jalan ureuëng jak bak meuleut, nyang ngon itangan peuék aneuk miet ilikot limong-limong boh sapo. Meunan cit nyang ngon honda peuék aneuk miet ilikot limong-limong boh sapo. Allahu Akbar. Hai, mak. Laén nyang tenda i rumoh geuh nyan, undangan droe geuh, undangan droe geuh, jamé droe geuh. Syedara-syedara, gurée aneuk bak rumoh sikula geuhôi mandum. Gurée aneuk bak rumoh beuet geuhôi mandum. Rakan-rakan aneuk bak kuliah-kuliah hôi mandum. Allahu Akbar. Hai. Leubeh hayeue khanduri meuleut ngon khauri peukawen a. Masya Allah. Idroen pajan roh meuleut, bunoe wah, bunoe wah. Bunoe wah khauri meuleut nyan. Nyoe malam nyoe teukeudi kuaraon lé lôn ban saboh gampông, ubena geureupôh hana meusu lé manok meusaboh, ha. Kabéh manok, kabéh iték lam geurupoh seungab lom lom, ha? Nyang bèk lé na nyang anggôk, watèe goe anggôk kon uyueb. Anggôk meunoe, hai, oh, meunoe anggôk kon meunoe, ah. Hai. Utamakan khanduri meuleuet. Deungon khanduri meuleuet, Allah Taala ubé-bé raya ka geupeuleumah hikmah khanduri meuleuet. Na neukalon keujadian dipat di Palu baroesa? Na neueu? Hah? I Palu watèe keujadian tsunami di Palu baroesa, dua boh rumoh ban lheueh geukhanduri meuleuet. Gob hana ikhanduri meuleuet. Gobnyan dua boh rumoh geukhanduri meuleuet. Ban seulingka mak meutuwah gleh. Ban seulingka gleh dimè lé ie. Ureueng nyan dua boh mak meutuwah, dua boh rumoh, teudong lagèe asot. Meutamèh hana ceurah. Allahu Akbar. Ban dua boh rumoh, mandum seulamat neubi lé Allah. Nyoe keuleubihan. Nyang gohlom tapeugah pakiban keujadian-keujadian jameun ureueng keuleubihan khanduri meuleuet. Maka hai, di Aceh wajéb peutheun khanduri meuleuet, walau akidah uroe nyoe teungoh diseurang lagèe raya. Lôn ragu, ya hai, hai. Nyoe leubeh-leubeh droe nyang toe that ngon kota Bireuen. Perlu diragukan apabila leumoh iman, mak, nyoe geutanyoe akan anyot lam tô dihue lé geunteut teungoh cot uroe. Wali kota Banda Aceh teungoh gabuek, nan teupeue? Nan teupeue teungoh gabuek wali kota Banda Aceh, nan teupeue? Nan teupeue? Hah? Hah? Ya Allah. Eh, hai. Eh, padum-padum boh rumoh sikula ka geuteumeung kristenisasi. Teungoh ipeukristen aneuk miet mak meutuwah bak rumoh sikula, padum-padum boh rumoh sikula ka beusoe rahasia. Allah, Allah, Allah. Ata lôn tuan peugah 5 thon, 6 thon nyang ka u likot. Mantong rupanya berkembang di Aceh. Lagèe apui lam teukeum, bacut demi bacut mak meutuwah. Nyoe keuneuk cok keu awaknyan mandum. Nyang keujeuet uroe nyoe, nyoe seurangan nyang paleng dahsyat. Mari peugöt pageue. Teumasok uroe nyoe teungoh iseurang mak meutuwah. Geutanyoe akidah nyoe dalam watèe dekat, meunyoe hana tapeuseulamat-peuseulamat bacut sapo, akidah geutanyoe akan anco bansigom Republik Indonesia. Hai. Nyoe teungoh gencar diseurang umat Islam deungon bermacam cara. Ipai Jakarta, Pulau Jawa, teungoh dikeureuja mak meutuwah. Ustad-ustad, kiai-kiai, woe majlis taklim watèe malam, woe jak seumeubeuet, ka dikeroyok lé ureueng pungo bak jalan-jalan. Eh, teungoh keujadian. Dumna ustad-ustad nyang ka lam rumoh sakét, na nyang ka woe bak Allah. Eh, neu. Ish, gob ka imabéh. Pakon? Gara-gara uroe nyoe mak meutuwah geutanyoe umat Islam bangai dalam berpolitik. Iteumeung kuasai nanggroe lé awaknyan. Karena tanyoe hana teuoh meupolitik, hana soe bimbing politik. Hai. Na neukalon undang-undang uroe nyoe ka ipeuteubiet, hai. Nyoe azan di masjid-masjid, di meulasah-meulasah, hanjeuet lé pakai pengeras suara. Hanjeuet lé pakai mik. Azan hanjeuet lé pakai mik. Ngon babah soh azan di meulasah. Meunyoe tapakai mik, suara hanjeuet leubeh rayeuk, hanjeuet lé rayeuk. Bèk deuh ideungoe leubeh daripada lhèe boh rumoh di sampéng meuseujid, di sampéng meulasah. Hai, nyoe lôn tanyong bak droeneuh ureueng meuiman nyang na di meulasah Krueng Juli Barat, aneuk cucoe aulia Allah, aneuk cucoe ulama Allah, asoe Seuramoe Meukah, nyan undang-undang na seunang neuteurimong di Aceh? Jaweueb! Nyan undang-undang neuteurimong di Aceh? Beuraya jaweueb supaya ngon deuh ideungoe lé Jokowi. Supaya ngon iteupeue ureueng Aceh hana seunang keu undang-undang nyan. Nyang keudua, deungoe beugöt. Peureulèe tapeusiap droe bacut sapo. Peulajaran sikula, peulajaran agama bak rumoh sikula, mulai SD sampai fakultas, Nyoe ka reuncana dihapus. Hana lé peulajaran agama bak rumoh sikula. Hai mak meutuwah, hai abu meutuwah, hai syedara meutuwah asoe Seuramoe Meukah. Nyoe salah saboh undang-undang nyang sangat membahayakan agama Allah beuh. Siap-siap. Tanyoe ureuëng Aceh hareuem teurimong nyan undang-undang. Nyang keulhée, deungoe lom beugét. Nyang keulhée, rok panyang dan jilbab-jilbab bagi siswi-siswi di rumoh sikula, mulai SD sampai fakultas, meunan cit PNS-PNS di kantor-kantor, nyang inong-inong, rok panyang dan jilbab dikeuneuk thok palée larang. Han jeuet lé pakai rok panyang dan jilbab. Alasan toleransi. Geutanyoe nyang mayoritas di Indonesia umat Islam, ikot pakaian kafé nyang minoritas di Indonesia. Ék neuteurimong? Nyang geukheun toleransi, awaknyan nyang niet payah seutôt pakaian geutanyoe ureuëng ramé. Beutôi? Kah hai Yahudi, kah hai Nasrani, kah hai Katolik, Buddha dan Hindu, wajéb seutôt pakaian kamoe Islam. Nyan nyang geukheun toleransi. Karena pakon? Di Indonesia, kamoe umat Islam paleng ramé, kon kah. Beutôi? Nyoe payah beuna seumangat keulayi ureuëng Aceh. Tapi watée ukalon ureuëng Bireuen sang hana lé seumangat, ka patah hana lé. Hana lé seumangat ureuëng Bireuen. Ka meu-em-em, ka meu-em-em lagée manok keunong tangeut. Nyang keupeuet, deungoe saboh teuk. Nyoe nyang paleng hayeue lom, paleng hayeue lom nyang keupeuet. Nyoe teungoh irancang akan dithok palée. Pajan dithok palée? Wallahu alam. Dayah-dayah, pesantren-pesantren ban saboh Indonesia dalam waktu dekat ditutup. Karena dengan ada dayah dan pesantren, alasan awaknyan, gara-gara na dayah dan pesantren ban saboh Indonesia, maka Indonesia tidak bakal maju. Bit kurang aja, meunyoe nyan alasan. Han maju Indonesia gara-gara pesantren, gara-gara dayah. Nyan alasan awaknyan. Sementara merdeka Republik Indonesia sekalipun, buet ureuëng dayah, buet ulama, kiban cara han maju. Hai, hai. Nyang paleng seudeh lôn nan teupeue? Aceh seungab lem-blom. Sidroe nyang na teumawök, Wakil Bupati Aceh Besar Walid Husaini. Nyan nyang na tantang sidroe. Hana yum bak geulinyueng presiden gara-gara wakil bupati nyang bersuara. Seuramoe Meukah di Aceh hana lé ka ibai-bai jaroe. Ho ka ijak Teungku? Ho ka ijak u Medan? Ho ka ijak u Sumatra? Pakon meunan Teungku peugah? Hai. Nyang tantang undang-undang suara azan, Pak Edi, Gubernur Sumatra. Walau droeneuh nyan asli Aceh, lôn tuan deungoe, ureuëng Sabang beliau. Hai, tapi gobnyan adalah Gubernur Sumatra, kon Gubernur Aceh. Beutôi? Nyang hak droe ih, Gubernur Aceh nyang payah bersuara dengan suara yang sangat dahsyat, supaya ngon teukeujot ubena gubernur laén ban saboh Indonesia ngon teuglong. Pakon? Karena geutanyoe Seuramoe Meukah, Aceh nanggroe istimewa lhée peukara, istimewa agama, istimewa pendidikan, istimewa adat istiadat. Óh lheueh nyan, Aceh nanggroe MoU. Óh lheueh nyan nyang paleng meuhai, Aceh nanggroe syariat yang sudah pernah tanda tangan bersama dengan Republik Indonesia. Nyang hak droe Gubernur Aceh nyang paleng raya su. Tapi tanyoe di Aceh seungab lem-blom. Hai. Aceh. Aceh teuh suara. Aceh padum-padum boh keistimewaan na di Aceh. Seuharôh jih suara Gubernur Aceh beuteukeujot ubena gubernur ban saboh Indonesia. Hana lé maruah Aceh beuh, ka teunggi-tinggi beuh. Maruah Aceh ka ngeuet beuh. Geutanyoe ka salah tam politik. Kon ureuëng peuseulamat agama nyang tapiléh. Nyoe keu nyoe, nyoe keu nyoe, nyoe keu nyoe, nyoe keu nyoe risiko, nyoe risiko. Nyang hak droe Gubernur Aceh payah bersuara, nyoe lagée lôn kheun malam nyoe neudeungoe beugét. Nyoe contoh Gubernur Aceh bersuara. Hai. Pura-pura lôn gubernur malam nyoe. Beubée lé meunyoe kuék lôn gubernur neutem piléh. Tem, malam nyoe neutem. Singoh bai tamong ureuëng laén bagi péng 100 ribée sapo mandum cat bak u langét. Ngon 100 ribée, peue hana taturi bansa Aceh, bansa paleng pungo keu péng. Bansa teupungo keu péng, bansa teupungo keu pangkat dan jabatan. Maka lagée nyoe nasib Aceh. Nyoe lagée nyoe nasib Aceh, ngi, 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 ngi. Igob 4 buleuen 5 buku MoU ka merdeka. Eh, Kosovo, Kosovo. Yes. Nyang peudamé Kosovo ngon Serbia, Ahtisaari nyang peudamé geutanyoe ngon RI. Na ayeue? Ah, saban, saban. Cara peudamé saban, neumpeue saban. Kosovo mat buku MoU cit lagée geutanyoe. Tapi carông Kosovo bangai geutanyoe. Kosovo 4 buleuen 5 buku MoU, meuibuka tan buku MoU nyan, meuipeuhahan, isa u meja, meuipeuhahan. Hah? Ngon pemilu phon digarap ureuëng, nyan hai? Lam pemilu phon digrot ureuëng di Kosovo, ipeusaboh ureuëng. Kristen-Kristen peusaboh droe siat ngon umat Islam di Kosovo. Tacok nanggroe ilée ya. Bék pike buku MoU, cok nanggroe ilée ya. Eh, gob. Ipeugét peungumuman lé tokoh-tokoh nyang na di Kosovo. Hanjeuet lahé partai laén seulaén daripada Partai Kosovo Murni. Geutanyoe taneuk muprang politik deungon partai nasional. Ya Kosovo, Kosovo. Hah? Lam pemilu phon, karena hana bicah partai di Kosovo, ngon pemilu phon meunang parlemen Partai Kosovo Murni 84 koma sekian persen. Lam parlemen itawök merdeka, Ahtisaari nireng ka lheueh diundang. Perwakilan PBB nireng ka lheueh diundang. Allah, Allah, Allah. Beureukah ka siap. Ah. Beudôh ketua parlemen reugam boh soh tawök merdeka. Ubena kurusi beudôh mandum tawök merdeka. Lhée boh kurusi hana beudôh. Pokok han ka teubiet, hana meurusan. Beutôi? Ah, ya hai? Ketua parlemen tulak beureukah ukeue Ahtisaari teken. Cok dari ukeue Ahtisaari tulak beureukah u perwakilan PBB teken. Ahtisaari puwoe beureukah keudeh u PBB teken, PBB merdeka Kosovo. Na hayeue gob. Na hayeue gob. Itanyoe Aceh padum thon ka damé. Padum thon ka damé. Prang politik ngon Jakarta, gara-gara partai lokal lahé tujoh boh, ka kon ngon Jakarta dong prang politik, ka ngon adoe, ngon aduen, ngon aneuk umon meureugam boh soh. Na bangai, na bangai, na bangai. Baroe jih GAM hai, ubena GAM mantong saboh Aceh, sibak rukok piep ramé-ramé palang lé, sibak rukok ramé-ramé piep. Uroe nyoe gara-gara partai lokal ka lahé padum boh, ka ladôm saho. Watée peuék spanduk meureugam-reugam dua boh soh. Nyoe cok pajoh lieh, ha, cok pajoh lieh rasa. Bansa Aceh cit bansa teridiot, terlokgong, terngeut-ngeut di dunia. Meupolitik ka, meupolitik tanyoe peue? Na padum-padum droe ureuëng pungo, hei, keudeh u Jakarta, yue peugét partai, hanjan lé peugét partai. Ngon tamake sabe keudroe-droe, droe nyoe, ha, cok make sabe keudroe-droe. Meukeueng, meukeueng. Igob ka iduek mamèh, hai. Igob ka iduek mamèh ateueh keurusi, piep rukok, uroe popok jaroe, mubuet ikheun, hambo, hambo ikheun. Hambo, hambo ikheun. Hai ka kon lé ngon jih nyang muprang geutanyoe ka sabe keudroe-droe teuh. Meuka ka pungo. Hai. Nyan hai. Nyoe suara peureulèe uroe nyoe. Keuseumpatan emas. Mampu tapeugah teuma gubernur nyang tapiléh pinggi-pinggi? Hah? Ho gubernur? Ka jeuet gubernur ka geujak sikula lé siat, dang-dang lulus meuteue. Ah, ka jeuet hana masalah. Nasib geutanyoe kiban tapeugét. Hai. Man wakil ho? Wakil ho? Wakil pih kudeungoe ka soe moh hana geudoh lé tunong barôh. Watèe malam wakil bantai kan lé yue ulèe ka geupeuduek ateueh kayu aki. Ka mumang, ka mumang. Beuka jeuet cit, wakil gubernur hana lé ka soe moh. Dewan ho? Nyang parlemen nyang ka lheueh tapiléh, nyang sampai pih tampake sampai keudroe-droe bak peuék awaknyan baroe jih. Ho uroe nyoe? Nyoe uroe nyoe ka deurihing-rihing lom bak spanduk, ka lagée kaméng jih iman rét dum. Ék laju, peuék laju. Pake sabe keudroe-droe, peuék ureuëng geutanyoe, peuék ureuëng. Watée peuék keudeh lagée manyét udeb, meufungsi sapeue tan. Bangai-bangai, abu do paté dum. Kon tameurunoe ilée politik, barô tamupolitik. Nyoe ureuëng peurunoe politik tan, meupolitik keudroe maséng-maséng. Meutahu teureuweuh droe maséng-maséng. Kengkeung Aceh meuteung bayeung royang rayeuk trok ngon uroe nyoe mantong deuk-deuk trok teuh. Ha, seubeunajih Aceh cukôp hayeue ka, cukôp jai péng Aceh. Bang kiban tapeugah teuma na masa. Nyoe keumeunang nasib, nyoe nasib, nyoe nasib. Hai. Nyoe dong beukong beuh. Dong beukong. Geutanyoe keuneuk trok umu. Kareuna geutanyoe biet-biet tan tatuho poho lé, maka Allah ka geubri naseuhat. Hai, ka geubri naseuhat. Nyoe teungoh geubri thée lé Allah Taala ban saboh Indonesia. Malam baroe pat lom, malam baroe, Padang, Padang lom, Padang, Padang. Malam baroe sa, Padang, limong koma sekian skala Richter. Nyoe ka ié keunoe aju, ka ié keunoe aju. Nyoe di Aceh pih, hai. I kamoe Pidie padum malam nyang ka u likot. Poh siteungoh peuet sigoe grak, grup. Poh 4 lewat 15 lhée goe grak teuk, grup, grup, grup. Na meuthée trok keunoe? Na neuthée trok keunoe? Hana. Oh, ya hai. Takengon teungoh, takengon, takengon padum goe ka lam buleuen nyoe. Geuyok-yok lé Allah, ka geubri thée lé Allah. Hai hamba lôn, siap-siap. Seumulu lom, seumulu, seumulu, seumulu. Padum goe lam buleuen nyoe ka geuyok-yok lé Allah. Padum goe geupeugoe lé Allah. Hai, ban saboh Aceh teungoh geumpa beuh. Peue tanda Teungku? Insya Allah, siap-siap. Nyang gohlom taubat ka jeuet taubat. Nyang gohlom mupat meulasah ka jeuet mita meulasah. Nyang gohlom mupat meuseujid ka jeuet mita meuseujid. Nyang jareueng jak bak majlis taklim ka jeuet mulai peukong majlis taklim untuk peupaih ibadat. Nyang gohlom idong bom sabah bak jaroe untuk berzikir ka jeuet peudong bom sabah bak jaroe. Ya hai. Na neubaca pengumuman bak Google? Na neubaca? Ah? Insya Allah. Geutanyoe Aceh na sigoe teuk geumpa ikeue ka idong ipreh geutanyoe terdahsyat, insya Allah. 9 koma sekian skala Richter. Allah, Allah, Allah. Itu cuma prediksi. Nyoe prediksi. Hai, hai, hai. Nyoe droeneuh binéh laôt. 9 koma sekian skala Richter, neuteumeung cok silop. Neuteumeung sak silop lam gitiek. Nyoe hana peureulée teumakot, hana peureulée teumakot. Nyoe dakwah malam nyoe kon dakwah peutakot ureuëng. Geutanyoe ureuëng meuiman hana peureulée teumakot. Nyawöng geutanyoe, ajai geutanyoe ka lheueh geupeuteuntée lé Allah Taala. Pakiban cara geucok teuseurah Allah. Hana pai plueng, hana pai plueng. Beutôi? Ah, tapi deungon pemberitahuan lôn tuan malam nyoe, paling tidak geutanyoe di mana saja geucok lé Allah, kapan saja dan pakiban keuadaan, beuka siap tameumaté. Beutôi? Paling tidak geutanyoe beujeuet keu asoe hai. 9 koma sekian skala Richter. Nyoe teungoh gabuek. Ya hai, nyoe teungoh gabuek ban saboh Indonesia. Ban saboh Indonesia. Ka. Meunurot peurasaan lôn, sesuai deungon nyang ka lheueh geubi lé Allah Taala dan teungoh geubi nyang cék-cék, ya hai, ya hai. Nyoe teungoh geubi nyang cék-cék lé Allah Taala sebagai pemberitahuan kecil. Nyoe ka geupeugah pengumuman lé Allah. Ka nyoe, nyoe teungoh geupeugah pengumuman lé Allah. Man ék beutôi nyan Teungku. Neuci tulông kalon saboh teuk prediksi Profesor Schiess, salah sidroe pakar ilmu MKG dunia dari Jerman. Sithon nyang ka u likot ban lheueh peugah pengumuman. Sithon nyang ka u likot. Neubaca bak Google. Neubeuhah Google, neutuléh prediksi gempa sampai 16 skala Richter. Teugon. Langsong deuh pengumuman. Profesor Schiess mengumumkan kepada kita, "Wahai penduduk bumi, Siap-siap dan waspadalah, bumi kita ini dalam 3 tahun ke depan mengalami gempa terdahsyat di dunia. Dumna dahsyat, diperkirakan lé Profesor Syes 10 sampai 16 skala Richter. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai, hai, hai. Meunyoe bit teujadi geumpa 10 sampai 16 skala Richter. Bék trok 16 taré, hana peue tapeutrok 16. Ét 10, ét 10. Hai, ya hai. Nyan rumoh nyang ka batée-batée meuteumé teubiet. Meuteumé teubiet. Leubeh-leubeh nyang ka dua-dua tingkat meuteumé teubiet. Breuh han meuteumé kheun. Andai kata meuteumé teubiet, kalau han tée seulamat, nyang ka deungoe beugét, deungoe beugét. Andai kata meuteumé teubiet dari rumoh, han tée seulamat, pakon? Meunyoe ét 10 skala Richter geuyok-yok donya nyoe lé Allah. Ya hai. Nyoe tanoh wah. Nyoe tanoh dihah, sisi meter dihah, nyan dihah. Wah pam, wah pam. Pidie Jaya 2 thon nyang ka u likot. Cuma 6,5 skala Richter, 6,5. Dumna meuseujid jam ngon tanoh, dumna rumoh jam ngon tanoh, dumna rumoh sikula, dumna gudong-gudong, dumna toko, meulasah, dumna nyawöng woe bak Allah. Nyan cuma 6,5 sagai beuh. Dumna jalan wah. Pidie Jaya. Meunyoe 10. 10. Nyoe prediksi. Mana jeuet tapatéh Teungku haba Profesor Syes? Hana peureulée patéh haba Profesor Syes. Inoe taneuk kalon. Nabi na pernah geubi thée lagée modern haba Profesor Syes uroe nyoe, jameun baroe jih Nabi na pernah geubi thée, nyoe inoe kalon. Peue ék ka ikab siku haba Profesor Syes ngon hadis Nabi, nyoe inoe kalon. Peue kheun Nabi dalam dua boh hadis sahih? "La taqumus sa'ah hatta taksuraz zalazil." Han ilée kiamat donya neupeugah lé Nabi, sigohlom Allah neupeulé ilée geumpa-geumpa dalam donya. Nyoe geumpa uroe nyoe hana peue jak eu takbi lam kitab Tajul Muluk. Pakon? Hana lé takbi. Nyoe geumpa kiamat donya ka toe. Saboh teuk hadis Nabi, "Min asyratis sa'ah taksuruz zalazil." Sebahagian dari tanda-tanda kiamat ka toe that-that, Allah peulé geumpa-geumpa lom lam donya. Meunyoe Teungku kiamat ka toe, ya inoe kalon, ya hai, ya hai. Nyoe inoe barô kalon ateueh papeuen tuléh, nyoe peue kon kiamat ka toe that-that. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan, ya Allah, deungon asoe papeuen tuléh nyoe malam nyoe, neupeuhah, ya Allah, dada kamoe nyoe. Neupeuhah dada kamoe nyoe, ya Allah. Neupeuhah pintoe taubat keu kamoe nyoe, ya Allah. Neupeuseulamat iman kamoe, ya Allah. Nyang uroe nyoe ban saboh donya teungoh meupanco-panco iman si mukmin, ya Allah. Meunyoe kon Droeneuh peuseulamat, hana soe peuseulamat laén, ya Allah. Ngieng keunoe. Hai. Nyang teungoh lôn baca doa lagée nyoe, nan teupeue kheun amin. Pat takub. Oh, kalon seungab blem-blom.